alzar. Patricia, y las compartí con el veneno de la Junta. Cuando recién fueron a vivir ahí, tuvieron que poner en el ventiluz alambre de tejido, porque se entraban por el ventiluz, se pasaban en el ventiluz, caminaban por la... La mina de las sogas y la soga era rota. A Romina le bajaron al plafón de la luz, la nena durmió. ¿A dónde? En la calle Moreno. Calle Moreno, a una cuadra de la avenida Colón. Entran mucho por el plafón de la luz le bajaron. No, el padre, le ponemos el padre. Yo cuando tuvimos ahora, poquito también tuvimos rata. Desde luego la cloaca la tenía, íbamos a ir y me sentaba Ay, mira, yo soy carrota, la corro por el tren. Ay, no. ¡Ey! ¿Me va a comprar cigarro? Tuvieron que... tenía una lautita dentro de la cocina. Yo los grito. Una parecía muerta. ¿Y sabe lo que le escondió a la sacó de la heladera? El nylon de la heladera, todo comido. Adentro de la heladera, donde